bwense y'obonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora oboncherere bwabo nabo igo na kibakoenana ebintu koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyechamambia ime ya Ndizi TV ense y'obonchoreria. Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko by'igoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero n'ekimashini cyekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekiombe gya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board eliyokurwa bokoreri yobwo samugeta murukuna munarega kama elaptech por Dynapath Laboratories itari itumu ya tori to kurida marwiri na malaria kuri tori sukari to blood pressure kupima tori kidneys kupima tori liver function test zones for laboratory nkuru barobokorera buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology abo igokorenka amarwire buna HIV, brucellosis gose oburwire bw'amabere, arthritis na yanda mange boigo nkorenka bare omubere bwensi asa marwire buna prostate cancer asa mange batalire imeyo muchobosongo asa magacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigonje kuungua ndiposa tutembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Buyamana mwancho moriro Ndizi TV andonsia sobere de na nechinga kitu ikira sekense gitu ya siasa na magendero asimambi ya boniga atetura kwanira aliagendrede asense ya ito ya Kenya. Kenya bado bandede kodira buna uchumi igendrede gokonga asense ya Kenya gane merubeyo agendrede kobe kwa serikali ya Kenya kwanza yaba Kenya badena yaba migire goika boniga bagani bana baikira se studio mbaje takero kende angechi wiki bere chietire ntwakora mangana ito nande gatindi asinini lero timetu sinanera chetindi emono kolinde bono ayunaro asiasa namagendo na kware ndikyande komya semambi yaboniga odena bono soime yumuruberio yenda gondumera uchumbe yao wetera senambe yera siskinigira ya 0792192834 asimambi yaboniga ontena ki emete gayego ngayojo simeke mete ekiara litugura la serikali ya beka bunone mete gojigo simeko ao na ntutokorwa abaramugonde bare na bagani bane na gojibaro simeko mote kyagara serikali dirko bederi mondo simeko mote na uwanja osime komote ayungo de bada nyorandora sense mitandao ci platform Jito Jones Ndizi TV News Digital in Facebook payasema ya YouTube na wakanyara Ndizi TV News elinde naragoto gwatia semambia ase injira ya bono ase injira ya bene yani abagani bane ibaga asimambia bono bara tutevina ngaki baibarure ngakibwa kire ngakiba bokire tyanjagera soko kwane woko mbiyamano mo rigereria ncha Samarieta ngoro kwa Senator Vincent Gekone, the former senatorial aspirant. The former senatorial aspirant Kisii County. Ditanga nikasambi yamana so gutuariga ningaiga na inde tigandu amagambane gocha somoga katata James Kisemba Gekone osirete otonyora oyore tatamoke enko baganeri arike kenyoruito pole na inde somo chango rero na baganeri amaya naenda mpaka matanga Friday na baganeri amaya mbiyamona sana pesa na njasa zama ya negega na bokorato sio libona mambi orato sugeri yo moralia mbiyamona silibaga Samarieta ngoro Dr. Kodekiana igonde omuibulukuru basi lakini igomenya tenyali bali for some years chinyinge bwana nkorereka namno muntu metenyali bali lakini igonde seitogero basi abugase nkuru every weekend buna bono ndabasaka batebinga kondo mulemi omunene
nabo cha nacha kumambira ndi nabonere weekend na kio okonyorera nga maybe omuntu okonyorwa senge ibintu biri bitatu igorende yango yire ne ambuya muno asenge njo yo minta abekire gente ekyo musene tatuliko kaneria omogweka kuruka igoko kaneria abantu baito bonse nabono mwaka minto nakaruga sire to kunduso former councillor aria is one of my chairman kurugirango iga kurukunduso iga kali to Friday igonko batevi family linga pole nje gonko rukonde kinande onde coordinator ya former councillors vice chairman nationally na nkaseito ababasi baito mbabate problem nabona matanga ayu apa bwato abakongu muno ubu pole sana no tole nabwo ande nonya mbora natebira busibonsi nabona abana mbale basireire abana mbale basiretie nabona abana mangana muroja ali tawnia daji tegoria racing umwana we university ali simbwata chinyomba etalibuana lakini ndo maiteka kwegulenga abana baitanire nchebuno mwibuli nabanga tebia family chiringa pole na bana baito baitire within town imae kogera mostly na ndena kinta getu kwanere go situation ya BPC buya sano manju buri asima bero ko maira bagene bana bara studio maite garogo kwaneri yogi okwanense okwanegoro pada bantu bana to beka magisi ali bajo tena ko na kwanense ko se ko na igo bono oigo kwaneri yogi monta ko ngito kwana asimambi ya Boniga kiro monta kwane kabisa usezali wadana no namatanga mbwate moete gosirio mogaka tari gendo kereche igo namatanga mbwate korero mogaka gisemba gonkorerande nkorera nare rero itukure usimeke mete kena mete usimeke nga kiroje serikali jabe itukure karumura ibwense dokura mutsa target tina uika 2032 tuasimekire mete 15 billion rero ngo simeka barange 100 million to 500 million karobaro beti gerenge ngiroje egende kene giyago simeke mete yonda ego teba buno murai na nara amenyere myaka ngaide muna muri amwensi ninjo mokoro one thing that I want to tell you ekero Kenya ekere kiangazi giachire Kenya manyanga baki stima igego tubura manyanga paka yani yetogo cyane kubaka kwa kuminga mura lakini ndaba gusiye senge njo toraba ngayini onkwere ndaba gusiba ito ngambuye mono yente igego cha Kenya abagusiye senge njo tore yundi ke ngayini igo tuwage korete kare na hande nabo turagenderere go gekora isababu ushakorigeri gusi nonya n'umuntu ubwate akwataneka igabege tumuchio kabeke chombo akamenya kurigia sako koriki akubeke emite emite yunere to konyete that is why ro chigusia tubwate mbura rioka lakini go to other places abantu mbono bakari go stuka babwate manya chi heka chemme gondo na nabona ro tabanga keroki igo in my view ne ringa Kenya mbuya to simeke emite Ruto mete itoko simeka teri yaye aseba litora bakoro mwenyorete panda moja kata moja panda mbili na bamoyi akwanete igo oyimoi no yonero chire with another strategy ngabuto yani litukobori likobe holiday such that to simeke mete igo nganje bunankorwa na nyambwa temete mbone ngoira nande go chinji go simeke mete lakini ngoeteranda aria nyansari aria mbwati sigaba tusimeke mete uyasana vini ngosimekoro mote osa ngosimeke kale ngayo bora mugore ngosimeke mete onjo mine de kan baka toire odina ngosimeke toire mete vini okay emete yinka yere in the first place egwodi yego chakera osenga yego chakera ne tibi to konyarora emete 15 billion be komote kibesa chinke pikero mote bakora chisiringe 70 how much is that ninde need assessment nere yakore tu tomanyenga emete nero yatoretere michandere iga toroji machando ya kremet jinji bereriye which one because emete babere bagosumeke kutai kibese kibare gotumia chionsi pi na babare gojibeka elsewhere batebe na kikero monto buosumekomo like me bono nje bono bori mogoito mbori bonene lakini rende obore mugwito bwensi binje nemete yovina kwa dena toroji sababu ende yonsi bakenya babwate odeirero on simeke mete nchetindoji bakaba wasiri bagiko muna bono account nyamira France ball mo wasiri ole pana social ntubuna kusiga by the way let me tell you ekerondo mwana ende around 10 kero kwa mwana ya ekerondo mwana ngemiaka 10 bono maite igona aramokiri ekeroto goika karato goikera kona ya nyantari tore na abaiburi bane to kwenda ka eto are korigereri korwa kona ya nyantari yo korigereri go chiari
Ekinyomboro chichama nyansi choka during those times nkenke na chichere chama bati and even I can count them mete ya gortaki yarenga omenge yarenge meke rero to go ikorigereri in fact metere menge emekabiri emeringa mu avocado birango yani metere menge tubete abantu barengo very few people because no barengo na ndiko nyedira bantu baratera na mari massage buna rero no ekero compare during those times and today there is a great difference as emete in fact rero and bazumuke like kusiga igobona etoro jaja toro simeka buna kusiga nchitindo kino rigereri go sengusi yechibiche chingusi ngoroki eyene emete yoka enemete ngai na ndogo kusimeka emete okay ntwe paje toko egu yemete ntwe tware go tuburigu emete ye ko irese county ye ino emete ye ko irego 5 billion 5 billion yiki toko ba makorre gendo kende tatebe go babri go tbese ne ode public participation whenever you okorwe message karwe message ere etarike kona nandiri na wana mutenga kine senge njare ke kona tari korora guse ege kogera togo ntenge kere mete ya getu bicha ngana ande no ekare pakare ege ndo kere mete ye otumeka okay lakini ebije yarenge ya last week but I'm saying this omuntu mete kona kare miaka 10 igamine tikota tevinga nabo kango ba tikete igo tamanye tinye mete it is wealth emete yenero yasomiri abana gusi muntu okubeka omutu okina esengenja abantu batubwata kibesa usibatali kiribozi omuntu ogenda obutule emete ogenda osomeri omwana so wikoligerere broadly ngangi community tali nganga nemete togosimeka obuyamboro obugosimeka emete bole personal bole globally bole climatically obuyamboro obugosimeka emete tali ngayani bosayigo oyate bango sumeka omote emete osumeka emete ne serikali yarego ko emete igwasimeka nje mbwate mekabiri mbwate mekabiri 900 900 bure mugwito mbure bana ne bora around 70 around 300 inje nazumegete I can even show you pictures bono ekerto kuma chikori e contest ye kena na ekoma chiro mo gena chibesa ngodume karaje nyinge ekarobona ba Kenya bale in asbarasa konsa Quando matene metesi mekwe aba Kenya badana ai cost of living neto gaste toma goraba kwasiri bano kobe kerobara chigari goja bonjari baende nyamira ekinge ko ba no I think ekyo ekikero kibono ntakete goteba kuno mundo because tayinga na abantu holiday telinga abantu chi minister chi kosimeke mete chioka nabo go list ne sogede yani telinga chioka chisimeke igerenga ki it's a holiday ndekabone lakini menye the psychologically metenga kirero kinde holiday no motogera so nabonko genda nsimeke ndari go join abo bakaro simekali egento gekogera bali bajigo simeka it is a signing aki it is a holiday na benga buna bona kogenda masuchaji day talinga naboko bera ko osereke masuchaji umaitenga rero masuchaji lakini renda harekero ngo na back to facts tindi gotaka na kwa na kero ndari go korigerera fact na chire ekero chibase jira tumeke chinyinge na ndetole ina such a quack my situation ore tumeka jire because ekina kieke basoga the list ya awasira sababu ebese yu ego chikosimeka kango nabo yaruse tigunke etumeke njira gete yani minute ngamba tumeka besa subsidies za makuta lakini rende injase bro muntu gokwana emete it is very important equally ekero ka yamba debiga tuise kusimeka emete 32 billion mnabona badebe denga tusimeke 15 billion by 20 ayerigereri this man is okoranga abugate igabugate strategy yugo jigotware ebintu gete bigo jigokonyo mu Kenya kujimotu 15 billion emete US mekuna bono semi arid elendwe mugwaro jimna bono dogoraria embulero enyinge bono igimbura nero yabantu ko notice tani bagotebanga gakitwa kule embura ya tule nyinge so let's utilize this scenario asengenje embulero and in fact batumegete ngakiye asengenje embulero ngatika tubeke emete egereka nande tujigo deal ne kiangazi mbaligerere tinga chibasere ngajigo tumeka ngakyo komenta abuto tokora singa temboriga omaete embure gokora emiaka notice tani yamanya gotwa bono iga no usume komote omorakero gochwake buome bakemeri inga igonyo ore tubugati injera na ndogo chiko peko motoyo nyakonyo water okorete gas bosa secondly notice tan chibese chibare gotumia these billions ebare kwanda bare maybe sima ya mache notice tan ari sa macha atari ba mekiswa macha ikire anya go seba gotenga macha ta gotoka
Mbako beke pipe. Wana amagutana kia kore kwende. Amaguta ya ichigari. Kotene pipe beke kuchi Kisumu. Why don't they do that? Kuchi Northeastern and wherever ese kiangazi kere babe konye ni pipe sa macha gutokera. No atokera beka chi pipe bono kuchiari. Even irrigation ni koru. Chi ndagere to Kenya. Anya ne mete ibasumeke. They water those trees. Chi emete kine. Wana why should muna mwana gusiga. Ni mete ni borde gusiga. Nainde ne binto ebare kobeka. Tokeba psychologically abantu bamanyerera no gusumeke emete batanga seru kero monta ndasme ko motoye. Nainde ngo koboriga emeteye n'abantu bako gwaire kinso baje gusumeka. Gusene uko wako mo naki eke kama goiga emonta abe ko motoye omo aira nenge pia sijaja asumeke emete. Which trees, where, how many, costing, how much and how that thing is. Bono mbu yao kwana. Lakini rende njabona umuntu nararo sire budget chi ase okegambero binde ebinene. Igonda itagoteba nga ntoko ikatwa ikase ministry una ya forestry tueba pinga Kenya tebwa ministry ende. Ntora agenda toligeri water inkiba. There is money in water. Se Kenya babige dunga no mbaje bale mechi borehole because injini ndoje se akaronkoliri budget area. Na tindi kogenda bosaiga. Na wono naja kire ministry ne bwa tibese chianya. And in fact inta itakoira ministry ya forestry ngambo yamono sengenje kwa nyambari ko jiru chikore gasi yeje. Wono chiaikire chikuruwe uchikore. No kamanyite kichikonya chikokora. So a ministry ya water nero, a ministry ya agriculture nero, a ministry ya section ya wada jibes ya. Biyo sana to korkuruanse meyo enda esemanya takuturairana ana takuturairana murai kwensena kwandense editukori dialenge riaramis krari kwandense kitutarai kabu ntuara matemna gendrete akelas kia ikobina kabere form 4 to mechi korona gusi abantu bara bumusiru magana matemo ebo kurkano baro konengana nae budu murai ingakiura kwanengane fin ure matemo ya gendrete to arena nyambali gekomoni Sironga ni skuru chinde gusi abantu mechi korona gusi ni kere tagete konengana si okay tigango nkoboriga ebinte byansi PNRO jengusi and those good performing schools nainde ngorata yabage kogera bono ganyomba tore abagusi mwara ire binta mweta abagusi bagosoerana kwarorire nabakanyo nubo magoso getobo sinini kwanyoro montero bekire sirimbi monu obekire simimato ninchuga morore mokor inchibaka bono iga tindara the kind of evidence totebe na kinereye nama mamariko toroje na ki nga sironga osena ki nyambaria ne chichinde nganja to geti koibera manyanga na Kenya ngima ni gandoje Kenya ngima ngikoro kibono bunae kwa ama etenda amwamunere nseye bitinambire nseye no irogindire nseye so egento ndatebe ngedi naki na nekere bintu bya beri na ndi buna bono ngama temu asarekire like buna bono mwana takwenda kanyore why kwarorire oisuko beka chiombe go chigari ebituma na wabire gaiga togiteti chiombe go kachiso ekiri bitume ebi kwarorire ngombe nchi bwa tamagoso umurindi nero bwa tamagoso na ndi buna bono iga abana bamachani banyore chigwae dio nike gambero togo china ki ngio mwana ko irwe why otherwise mwana takwenda ko irwe why amangana mondo takere ko ba dealt with no montorio bekire investigator a supervisor and anybody else o takeire korenda matemu arorenga abana tibaibera kwarorire ekero mwana gotoka gusene mu Kenya bebeli mu Kenya bwate engima ekwende nkaya bari barenge gekarango free bara abana batara swa exam rooms uko makanyo mwana kanyore why that is wrong and it should not it must not happen kena rene gyora kwanigiro ya mwana ya twarorena yo njebuno mugusi andende kero to kwana se TV abantu bara bake batana kumanyanga ki live history ya matemwa gusiyale Konda ego blame abantu batanganete chi minister cheitu chia gusi chinkoro yochi angainirere dinga bagusinye to kwibera matemwa akonya rumuntu uri minister ya gusi yatna abagusi to kwibera matemwa Kono ba to peke dasa. Yes, because in fact some years back, abantu bamaidinga bagusiye bakwiba matemwa. Lakini kokogenda the areas muna one provinces ikari province ya Lenge omwana wasomere province yokuruka ogende province USA akari kasoma mwanyora nandira bagusiye bakodeki tangaine njenda basako tabanga this is a castigated strategy removed egere to salilio our CS abantu nabakora ikonga macho kubaligirire lakini tutahita ko kemea this asenye ncho tetekiriga ngagere why nyambari atangana
ngese ngenjo ya tangana bono nyirigerie njera egekogero ne minister koruo egera arore kanenga nero gokora ebintu binga bunebi so inje buru mugusio ngoteba nga this is very wrong onye undu kali maega ye scenario it is wrong egekogera let me tell you muna wono ngui gwanda bantu bagatanga bagusina baro mbiya mono anye bakara baro mbiya mono lakini ngokugenda bogere ngogenda boru yanko genda bokamba nandi gomenya nyanga bantu abona babwata mario gamabe nandi nana kuigwa bantu baba kwana ngaki na baro bakoroteki. So I want to say again to keline ekebe mbato sarili jiskuru cheito kerto kwena bana sinkwa na yumra ibwense na kwana igoro yebinto magandalia serikali ya Kore. Are we heading in a right direction na serikali ya Kenya Kwanza Finn? When we talk of heading to a right direction ne kerobo gima bore buya onda tariko yo okwe murungani una bana tote babo kene no nyina rangeria bajumbe baye boka ba Kenya Kwanza ya tebanga abajumbe ba matenga igiraundi ya tbereire bobe nabako guno ni rikonda matanga bantu bakuogerera igoro ya maguta bakuogerera igoro yo bugema muna bwa kongire ekera togoteba a country ekoenda do a wrong direction ne kero ebinte bibuna bigenda takomenta buna bona maguta nkia maguta akomentera akabari igoro asago ete parago etan Kenya agenda Tanzania maguta ari raisi kobua Kenya nyena sa maguta akorwa that is why na rojenga Museveni orosi renjera ngana ende zotakire ko mugoria maguta bono isi why obakoni manimbore boro bonge that is why bugema bakokonga igo bono kora na ngwana imra ibwense yarenge ngwana ekoba Kenya gosemeria ozi yarengo tungai elimpiari kora kena ngwana imra ibwense ngakia yoko nyana rais buno mara nara korere gas chobis chinene esengen jare president tinta getiko so ime mono because nero hiro bugambia torae igato lakini esa ikiria ba Kenya akiubugima bwa kongire na mondo tayo boroje ngambu ya bole timanye tingange kone kigego cha kobabo jenje osiriro lindo kyo totebenga buna bwaje wakorega bwa chenjire nkonya kotebare ngabona manta baba barengo baburu ngachi subsidy bare ko rusi baira baji ababande middleman abasani babo lakini erega ikaka kana ngabono ngana subsidy ntobwati serikali bono chibesa chiri areko ende se subsidy nga hichikali because nko kanda chiarenge chiakiri yake abantu banyole breathe kidogo na kingo tebanga timanye tie birengere byaye timanye tie sibaye kire lakini ndeta ko tebya abantu baito ba Kenya Kwanza nga Kenya bantu mbali buya bona ka twende tukwana igoro yenkwana imraibu sore na barai ntwaro jina maguta musbati naro twaro jina kiwa karote abana igoro ya magutaya 17 billion ikawa ya bwatu alia Mombasa muswati yani ana anje bama yetia sale boy gaboniga ntwaro jibaga na rairo tebiruna ngwasi oli arena ekentu kere asa magutaya totebuna bakenya twerete ko koliegwa Finn yes tigaba beke kere taxi na roje bakobeka bake kinde kirani necessary amaguta in fact yakaragoja yagoja was 70 bob it's not even more than 70 I just make it 70 bob this 70 bob ekara maguta achire kwa manya kobeka tax yani tax chikoba more than chibasa chiriko koraki chigocha ekero bugema buga kongire the best thing keta keire gokoru no kurigire ringa amagutaya tax kitura koraki turake nkitura kore umete amaguta isiko ira nanse otherwise nende nkoranga amaguta isiko genda ba dollar umete dollar na genda te kokina anyendi yako enda pa dollar tutebenga 1 liter $1 kange binte bire boronge another thing is to gochira bobe no korambari ibintu binde bitari gotokonya if we can seal all corruption loopholes na bokonya ratu abeire buya without even increasing anything that deals with taxes tora seal corruption chonse pi tora make sure nga e taxing wa kanwere senjire ndonge na bokonya ibintu byabeire buya taringa omente tax once you have increased the tax you have not capped corruption. Now, ekero obege the taxi nena enda abaibi no bakonya kameraga bako bere taxi yeye. So you are doing zero work. Yeah.
make sure corruption tayo, make sure everybody pays tax without an increase or we not even a penny in anything. Asa matu kama ya fini kwa rego kwa kera serikali kukunga ya biaje bikagusambira usibone sa tax yabe. No nchena kwa kera serikali ko. Kwa rengo. Serikali ndio nsi kera bwata magoso. Uikanye Rusia magoso. Yes. Serene as Ken ngobono toko mochi. Numara iwenze usinaba bali nere advisors mbaroro mbarabia toko mochi. Numara iwenze mondora mochi. Ken afdaina tabari. Samaki uosa kutoka kwa kichwa. Mura iwenze isa kote na farm. Muna wana adenenire farm for taxes because na bwa is only way you govern. Atebiri abantu ba cabinet yonyiga ambiringa toko koraiga. Maede ndo ngiyo wewe da ero mwenyene tali kubereta bintu lyo kayo cha Kenya wikaye terese cabinet abahereza aiteresa abajumbe abatebi baetune murabone budget ekerego etiku gwika abajumbe baito babe involved so ndo kumubekera one man show nganere buyeka so at times igonta itako emechande to bwate kere collectively as a president na bagambi bamwabo na bali bali nere lakini timanyitinga igago ngayarigerete narigerete the kind of life to bwate busa sawa abarayi baita abatojorete abajumbe abaseneta no nabagumene bakorire gazi yawo ya nabara parliament ikerento ngo boririga bacha matanga badotebina umurayi bwenzi no mobe nini bamurama lakini bakwenda parliament bategerera bakachingobi baro bakorire gazi yawo ya kena mayuja se fin abajumbe baito abwa senta itako very sincere mbara akoraga sibono na ndi mbara obakorire maite mugara muwe lakini haki yake fanya nini mpe omujumbe naro mwe thoko ndeko constituency yaye okuminga kigania banda mundata na kororeka no nyina matanga ujia babako na matanga mbuya bale mbara obatari guchana na matanga but rende omaite it is 1 year down the line tinde liko babekera magoso ndo to barigirinde ki abandi nabageni abandi na abagia mbaro bara abageni because batarama omaite buna bako genda Nairobi omondo omaite you know these guys ekarachire onyata bwate no nyomba Nairobi ngorige ligware wero ndiye nyomba ajikorige chinyomba sakomenya ajikorige gari ya gutarira you know this year tigamba bekiringa ki ebintu biri bare korige we establish ba kuri tigaba chake ko twana fini abara yabaitu baro bande bakore meremo yao meremo ere ao emeremo etokonye bwati through development as a constituency as a kibesirikia CDF bakoewa ekera okorra chipara chiaremirwe iki kirikia abajumbe orore chipasa lichiaruru buya ore development eri erenge to mujumbe chisukuru orosiri buya muna bono na agenda nyari bade masaba se itorogoro nkanyara chisukuru cyakire kotan to yellow mujumbo oretira mabati 100,000 agenda takobeka chisukuru bona kero korra bona sukuru bune yane more mani ego jakobe kutera abekwa chinde njire naro je cyabekiru kitarinke gochinja mabati gochinja mabati kiri cyagotairwa mabati ibono kiri cyagotairwa mabati lakini yatebanga engobe kali chonspie uniform yellow so inero development okorra ekerto okorra chipara chia development no chinja mabati no okay what is it development inki also in development koreme para that's development lakini bana gwate mabati kujinji gwate na chonsia de kobeka chibe that is development by the way kose ine besa yatumeka ebe seria gu CDF akonye tumeka senjerendo esenjerendo nge na agenda even south mugirango para gitekera ngo bodi chikura ya inge mbepi in fact inganyora pare yirengia gama gendra wenda aina rama gendro yes meaning no so na correct na te me para in fact tekera ngo bodi chikura 2017 that road was not there ya renge mbe meaning ebe sa etu obekire borongo rosri para yana magenda gendrete yes ingire to dano bogi mabako ngete kero ichibese mokore tax na jiko magenda no let me tell you eyo ni prerogative yes serikali kokora magendere patterie prerogative yes serikali kokora magendero through our taxes because this thing were there before this government Uhuru narengo yonde narengo Kibaki who did very well talento tibinto ngegera mago kokora magendero kena amagendero naro intayete ko bate fini you know we don't understanding a key government colleagues
amagenderero tugukwana omujumbe are ko 100 million as a Minister of Roads and Public Works. 100 million aire constituency yaye na aire chibesa cha CDF echinjiri chigweta through the Ministry of Roads and Public Works na andu manye kuira na aire chibesa cha CDF bona kero to gukerigerera from a scenario yengaki ngaki yerere abajumbu manye temba na chiri chibesa cha 100 million orere chire 62 million gomba bwat previously chiarenge 100 million lakini with this government ya bana chiri chibesa chire 62 million lakini nditi mai thinga CDF yaromba bana chitebuya but nabokoranga ase chibesa echi ntogo chiriringa no mujumbo go chikora ntubwata chances chire responsible mnabono ase kera as 100 million echi ndi very sure nga chipara sengenjo yembura na kurumagega echiteneniri because of the okay process negendererete nande togwira niri mu engineer oli rari kera ngambu yale because nje na nakorora chipara mnabono chiasogete. Let's talk with the facts. Chipara sogeti within 2 months kurumagega abantu babidi echire more than 200 chipara ngo mine tinga serikali yeje na maganaro ne machetiko kora magenderera se chipara odatiga ya reduce chibesa asaba chumba aba ige mine tinga amagendera uchi koruta go ista ko bweka na ma yes eka tota te kokora coronation to just counter gerina aki county director birbe komnyoka torrense meya by pattern talks dialogue committee Karonzo na Eugene Wamalwa batere na buna egente bachikorika mbago chungijo kabu chamangana go yokorogwa bo mabwato kongere ina mbago sainise na sifuna hotel na baise kole to robot yoru rutabwa tiamangana yero gwa kusigo bono rende mboriga ingi yonye bago koraria buna mpara iwana bachikorika robot ine dwini yona Eugene Wamalwa na Karonzo ngoro je bago kwana iki gemineti asinsiento awi heading to introduction na ngobori no na se meseme yadaro nkoboriga report ye kraba gatanga bunego chikorigwa ngo chikorika report ko te koriko ne secretariat eyire among themselves bona kaba gatanga mbari go chiko sign okay nkibagi you know ekero ko ko Kenya bangaine eyo ko right up fast kwarorire then bona mwa kwanda mwa flame report ya wenera kero monto soma amangana na araya kero monto iwe copy amangana na araya iga ditu akwana nkaye amangana akoreta nkaye bintu totakwana tibikoreta bire kero monto bate right up ya yega negento keriba etetiga nakio onye kere kero onye bintu bimbi ko barende ko setongainire Vega na ngara ile ni ngegora ba kwani intayete nyoro muraria ngwa to bole dris wali ile ritwa the last week but one okatubuli ngagotebiga ekenegento tongainire because these other guys big fishes go bakuragira bamanyinira neti yetungainire to gonte binga abantu abangamba kana ngantori go sign konya bale secretariat yeyo na ande konya bamanyete kibagokora gente kengira soka bagasome barorenga neke yao kerikonya bagukwana so it means it is a political mileage bakorigianga in case na no mo bakongete barabanyore mileage. I want to tell you these guys are just funny no bokora bali na ande omuntu cyane to no mwana incho nse kabisa yabonongira na senze boye county turarigire mwana ito each county fit county wan gojara kindaira na tayabuna abantu ribagita mandamana bagatebana ngosari bale biasara bono teira antona umia ogokira kwaraira na koro kungogera bakenya baenderere ko chandika fin magasikia to magwena se county so bege semester ina na se county raira obeire go spearhead ebinte binge kurukaremia kemengi ekero raira arangiria maandamano moisonde abante bare ko gukibesa bacha kwene counter maandamano abande bago purport to be business community nge biasara byaba ngo serekabire bako yotanya gutware biasara ense ye na ndo tatware bako chiririra ba nera nwari ne nungu para nge biasara byaba ngo serekabire you see again to get ense ense ko fancy like other country injire I saw to talk around maandamano South Africa na baraba koraki abante bayi mukaneti bonsi pakarombe kana nainde igabona eno mugete yachire ngaka abantu baba nyiso ko banga maandamano rero iga no ego sina gene sie county nainde abyina arabangire na aro there before eyo kanyora abantu bande bayiru kibesa bache kuturwani tipo mai tingi genteke mbarabuge go favor tipo mai tingi genteke if maandamano yako ba successful they'll go and sit down you talk around maandamano egere arektify ebintu birito kora raira gukira kwaye
tigakire munakirite igo because batebete ngosari ari ebinto taxi amanyire gocha egosari ebinto mo than what Raila ari gosaria onyoro ori gosari nende tari gosari group yende ko ba form diga yacha yaungana na baiga yacha akagokora ebinto gose abande babe kwasegete banza kuibera abantu kena ngira kwa nero ingane ya Raila akire kabisa gose na bako konya bake yonda ida goda baiga and this one nebe taken into records usi no amandamano aba makong asa abantu bakora amandamano bono ngusi kapisa nandi paka abantu bakakuminga kike abagusina babakarega in fact bakora amandamano yo gukumya it means amandamano na akorwa ekera akorwa Raila agakana ngayaya tiatura kwana usibona baminda Raila takireti amandamano ayina arario agenderete bipartisan watu boli bono oi problem mbu ate bono n'abantu aba bakora kunga baje representative jeito ngali bakirete na barabu no bare ne chigurugwe chine moina omwana njero ogenderete batabanga tiato to pampana so gukira kwa Raila tindo jingankole genuine ngano ali moina nje tingoro jingankole genuine because one thing I want to tell you Raila igoto igunga Raila otokire ngabajire Mombasa na Ruto nkibachite kokoro ekinkibare kugamba mbana gosoka batotebi kibagambite so me I'm saying tebe onyana mandamano tikaba mandamana maya taba mandamano yogo salinga for the sake nga Raila onya tara kwana na Ruto ngabono igo wikatorwane abantu baitu bakwa bantu mbago jano na matanga family chirinchi go konywa ingabono Raila otebire no what we do onya Raila goteba mandamano tari kwanza Raila goteba gwika mandamano abagusiga igamgase tu ndamana gwita Raila ebuye sana musomali ngaya matongezi die bochogembo abatabana no maende kona akwanire otabuna igoro gusumeke metene njira yamo yokoliera chibese chumwa chio morwa eba adeno usumeko motene njira ya mesekali yarire ande gutonyunda yene ro to debere kura bruka songoli korumunya mero mosojo kobekali tukoli yale koba eodei asaba Kenya bonsi tebwa dimana na giodei ekorokwa president atige gutumeka chibese cyaba Kenya geko garachi ministry njibwate ministers bakore egasi yabo indugusi njibwati ntubwate emete saini ni gotware kuboliwa keri tutagetege koru nero kuri bengere biasana biamano na roda na senta kone na walji point biasana James from Nyamache asante sana so gotuma uchumbe hasi mambi yabone kana uchituma uchumbe jeno ni ndoje gani ndoje Rose Mchemo enza kijumatatu biamano libera lirere kuronya maji basi ano arime Andrew Matunda Nyamira tuko ndani ime ya top 6 Salam Club asante sana eno kumochera nani ngoroje asemambi yaboni bono tore na se county kento bwadire Cameron gebere toko ngonto morobeli oyo ekera ntwanyo rugo chakake na ndangi kandi ntoito mosira ase county to ya Kisii tuarore na maberira na roro kolengana finito njake na mauja se Dr. Kode omorembe no gusi kolengana nae morembe tuyo completely morembe tuyo there is no peace Kode ekerdo ja omorembe no gusi ekerdo korna abara iba kurudana Jesus morembe tuyo ingi yeko gera morembe utayo keto abeto ko jokwanira asoma tukwa mange asitroje abana siasa bakurudana Jesus jinti ekerdo ko ja kerdo ko jende kon neroro toromo seneta ko county Kisii otumire bintu 14 atakitumuga banakore ende mamaina bagikaras baikaras omugume ndebwe county ya Kisii nendo litonya era otebirina inki yandishe kitokora kirumuntu kabachi bestia Chafet nero mobunge gitu jajeno nero otebirina bono rende na morembe tui torro soro nero otena morembe tui aba MC bande baudena morembe tui na bana baudena haya ensembuye bono ngaitoroji une county ya Kisii kero nerere mono biya mono number 1 ekere county government ya yachete nariyo marembo chaka gusira ekaro jizakali county government ye ekero yacha nariyo marembo anza gusira ekero marembo chaka gusira nabantu baenda baba divided abandi basoye group ye abandi basoye but unfortunately chibesi chakire gutumeka asaba mura baminto iga asenjerembe like now violence yarorekanire omuntu gochera butuko gwaitwa na ende tobeke record straight ingira na rozo rako beka record straight
kero musike Simba acha Simba nagenda obeka abamura baye nagenda ochaka gutara n'abamura baye akorangeri abakori egasi beserekari abamura abo baye baro batari abakori egasi ekagera bagachikoita bakabana bande gari umwana okorugu Dalvant no mumurondo okorugu Jobo Yugi bagaitu karigereti karoro iga karigereti bakabaye musiye bakamenya kuburi nkike bakora abaye musiye bande bagakwa bakaenda gari umugaba no munyene urororo so amangana yaga cyakirabu akaimuka akareta abantu akarobiri stadium ekwenende akode nga wapi base commander gavana tetaka irigodo muskari of such rank kwanza na abe constable teri answer pesa gavana na inde kirike kagara kwanza muskari uri akamachikubutwa ngakyogo be orders kyomonto otari koru command ya sore ngangalia igari angalia hii fanya hivi akoda bwana iko bono tebena omorembe nabarayibanyo sariri omorembe nabarayibasaria na inde tari barayibande no murayo yo mogera omorembo yoisira ebine ebigora ngane birengere bya gonte tura nase kode ge omorembo yo deba na etuyo ngakyo sarekire nande nonyare goko bwenu yonda ida ko very sincere nande montegerere sana maybe ogoja waitana bokora akonye maybe Simba gose egurubwe yende ya mwina mondo okoro kumuraye kero kwararira omurembo tayo taringa nando okobeka ebigenga oburaye boko dictating abono koko mangana asarekire abantu tigabarangerani bakwa I was very happy akero nyonka bakwana omaete toroje bakwanira se efade ari ase aritari ngati gato boka barabuka babiri bakakwana ni aringa yo no tutagete to bonto jamo ekero riri tutagete omurembe uyuko rukunga no murembe batagete kurikia because ge minute ngaki insa ko bagaiga ko kana ngom wateba ngomurembe noro nagikona te ngomurembe noro igo turanga indiriri because already twarorira abagambi baito tochorete batebire bukanga murembe tokorete toiyo nandi bateba niringa tiga tochitumira ne toikaranse tokwanire igoro yomore igo ndagete gotebia abantu batagerere sana ngaki samaki uosa kutoka kwa kichwa abantu bagera omugusio ochakoba buna abeiriga n'abantu bakorokwa abagambi tochote in general igo togenderete kongusie yanga yo mugusio cyanga ninchende munene nundo kongusa gochya bono ndende kwira na sense mo ya Simba no mondo chagusi akanyora abantu bandi baro amani ero onko musaba buno mwana ominto ngaki amekishwa baikaransire munere nero mate steering yo mugusi aikaranse arangeria baba mwa baikaranse bakwane lakini ane ngoira na baki kuchimoina tutiga bokoro bobwo gotongaina nande mambi mwaminya ko jesi Simba nande motebe nga nande bono mwete nga motore because maybe mobwate ide na agenda utebena no ena bamuina na bora yamba bwate ide na agenda yes iganye beke bunere igo ba tutebena twarira bana bwate yes ekara to kosomo ga bana ba kibes bono rende lemiaski ekero nkuburi nari kireti donyo gukwana buya sana nangi toje gukwana ego twarire andiseki ekara kero muntu nabwate kibasi so it means nga neje basi ko babekam neje basi ko leto murembe kere babam it means automatically nga igo bono kero muntu aspend kibesa esko kati ko next time I want to tell them they are just leaders igo bara wa drivers ikena egote dote abana abante bateko ko Simba ba kibes kuringana no gukwana tari Simba ko gosubweka korengana nanje na analysis na akorire abantu abamba bwate kibesa cyabo kiri umuntu abwate na rocho yo ndonyo badanga kingata 13 billion 14 million na 6 million so it means ng'abantu abapamento kibesa nkenke usiye usalika because bona bagutima na kifedha ngama advising them tetra na sondo kireke kibesa ro jande batake ko Simba ba kibesa na Simba kando de na ya bono tigo kora magana kogo sanko yo Simba kogo swa Simba na ero kwerwani ayeto koba mo seneta onyonka tari naye women rep tari naye omo deputy governor tari naye bato bwa ba MCA tari naye bari naye bako bakana chiribu sano isano kirari tuko nga mondo tayo abajumbe usino yo muri nere yani ay no be kirage no bo mobe abantu bakwange bonse bantu bakwanga bonse meaning there is a problem na ndengo koboriga besa kibako kosa onye no usoro is a chief whip usoro can go to the president
anyane parata gete he can anyane proxy ata ito kubeke se para even 100 billion he can. Osoro has all those powers yoko in the state house without invitation or a president amata inda iteke anyane para inde simuru comment amata itizi donya abuga takibesa chiaye donya chiaye ngigeragera barayaba baingiru muntu oyo mubara ingige ko beroyo bekwende yaba matiga ngakiko nyamyobo ya tani chuguni 300 kan same even aba father they are complaining akoko nchiraki ko place abantu bachikugerera abantu mangana ari no mos konyonka onyonka gesa akachagete siasa onyonka before atara politics we knew each other lakini malaika we knew each other lakini onyonka tanya bocha na bantu ongwae nabo na ko bwenjire kabire inga ngalibaga noroche murarie kekone itokumurkange a conservatist yani yange kwende kogenda iga can we also sober up totebe ngari simba na bwata magoso nande totebe ngabari na barabumba bwata magoso ekero togoteba ni umaene baikire baka sari tari igoro maete mbaragereriku enjeri baje togoteba ngabono twaberane igi minute ngakonyango rwana bari oikira baka batebe nga morembe toyo ngabono twaberane igege ntonke na totaka go pressing ngabono nkwana onyonka ndole ngosora ndole simba ndole let's stand buna leadership ntuna barahi totebi abana bari baminto igana na bono bakurwa ni ntu umunye tubatebi ngamambie karonko bega abana goseke konako bege ntugete netakira abantu abo bachamo tiga kuna kuminyokani muno mugusi binte bimbi arengo agokobu njetindo chikiripu kende gyonse gekworo kinabado bari bakobeta simba ngamba barwanete I can show barwanete that is pretense barwanete why donya igoro donya na kwa South Mugirango Osoro na kwa Chabet condemned nkyote batata ekanisa dari orogo chikoro supremacy tiada kubori fini ekrutonda tukwana ngwa rocho ngwa ko lenda na bantu nga gocheka wa support ti ngwa sinja na support ni met ngwa used to come into let us have an honest opinion dari I have to defend you mobasi honest kerese kango tate bia obiri onenga amabati ngobeka kari ngikeko rwa juko tebia mandu ngetinda gendo yes you are the same you are the Simba rero ayebono kangana kwate babo basi naki video bekire basi otonde bigenturi sinini tora endera sinini asumro video yo gerondo jama berango kinara sinini producer ngaye bakanye kira sinini bono abe bara bange abagomba ko mu kisimba ningi batari simba bamadena omwana ominto umugusi koratika kena oni jengo kwana kiromondakire ingi batari geri umugabana bamadena umugabana bono twa kurigiri bache baigaranje ikero yoyomo amoko moreta ingi batamuri bone to kwana na roto batari geri ngoba tenga mbara murigi utold you mbara murigi utold you that yes utold you that they have never met omonto kwana nere ko kanda gochia abantu abune kipara bataite abantu abune kibasa bataite mbaye which roads these MPs they have roads they have their own allocation from national government gavana taracha erebye katebe na abantu abansa birjibes ni nmogo yakwa yes umugabana babusi barataraja adena haya otaywana kwana na haba ekine ndokero ni media tari umuntu gokwana ero monyene abantu ni kwende yes baka na aba MC yangira nerikyo bakani ngana yangira nere ni parata ite kwani kipara what is fini abantu bawo yabona ontebe gentekemo nsimbo tamanyitingi kegenderete nje bona umurayi badenya nacho not once yoni mayete no burayi boko ge nabo richukura kane oko bori tari oko boko oko bori no bachorde ndeke yao so I'm saying this tintage tibu no murayi monene miaka yaneye nchake kororekana nde psychophant ase umuntu gete gakiti gatatebyo mugusi ngigente simba mbubule aye story inabotora akonye situation yeye nga simba mbubule onyonka mbubule nyarebe mbubule egere na barabaro lenga kike ndo chabana baminto bakwane nkingo teba origere libono iga I'm very happy ekerona rocho mondo korokwa wetangura achira ko bobwato akoboko gako batenga ki aberana nonyene bibirira bego teba baminto ne igekere ko teba ngakire buya sabanta abamo bago kwana baigwana ine bamenyente muna magutango aruni imine tinaki abantu abatoko nako bamentera amarindi ni ndutore gisetani tika tusabeiga
Simba sika abantu bamino onyonka naino sika abantu bamino egento mwachira amase riri bagenda ase father bakatene nari bakatebanga bono tigatwabirane bakitiga nkobori anyiri nyiri no kwabirana anye bono nje onyonka is my best friend yani ngana igokorwe condition nganya tukwabirane kiko kabeneke gose mukora ikaransa mo ikaranse mumenye ko demand no yari we chiane chiru from both sides one a condition ye yachire oyonga ki anere tararu chia oyararu no yaru pomlinde ko mwakwanire mbona natageteiga Simba nabarabo mubembe yamono because I don't want to defend him nabarabo muntu mube sana lakini rendo mugushaka tabanga ubwato mwabore ubwato koboko koreke ochaka bare ko mubwato koboko nyo saliri bamubwata acheka bamotebinga Simba agakwa account ni yaito tigatonye konye iga tokende ko chimutua because one omuntu ko mu oversight yakoro kuonyonka onyoko mu oversight nande nabwate onyonka ise also senior than Simba tare kurangeri Simba baikaransi buna bachagete aba baterete ngana ero musigi igoko musego mubeke kerogo nande ko mutige nkirira musiga akomusegeri baka kerogo togo itariria moire keroga mutige nje ngo sabonyonka iga onyeri rio kotebanga no musigi yo Simba tigarangeri Simba kuchaba cost nona bagusiba tikotebanga onyonka mbu yari urangeri Simba korireke bwangire yongo saba onyonka wika musubati ko kudonya tabuga ati gakana ngereta kuwani basaja na baitana nabate ko ngana naye Vini kato kwana mangana ya kato ko mugabana botamba singwana jae akerare asingwana jae karago darabo menyibe county kisi ya badena tawaka nambeo tawakolaki yamajigona na gabana ngo fight ya corruption etu adere ya tujandire yamajigona kana ekarago kwane binde twara badena akan habantu inga kora akan mbeo yamajigona etoko majigabana esali yo musimamo ye bogo konya abantu babusi ekisi county egeko gavana na maju tuambiane ukweli the bending bills ichewete audited by Auditor General and nothing supersedes the office of the Auditor General no nyago form ibintu bindega let me tell you ekere Senate committee yarenge omontori akabori gunga pending bills irenga chiarengo yachorete 1.6 irenga chiangele chit 231 million irenga chitarenga kata osin 400 akamaka buru 600 million igonga ikire tanya ko irene to date let me tikatobe sincere to each and every one of us pending bills yechiga Simba konya gukwana gweta gwetanga ta gwakana gavana Simba tikatutike kongainana tutike kongainana lakini ando barba korte chibesa onya ba korte mbeo onya ko genda yesisia ira amari to babwato ekero mweto montaro moibi ko bwato bo side ngangobo epara to endo toro kigoseki enyomba nere gari yo muswate kurukuru cia roseti timaito se company nero enyomba yino barime emakori kunembeo eye public works we can go there I show you eri kunga nembeo abantu bakorre shops chiward kiri kire nembeo buildings that do exist na kiko bembeo another thing yanyo goteba na ateba omugaba na congratulations na ninkomwa na ateba bonchari inga nyagitari osangerire era gosangere 187 million up from 40 million yongware gosangereri can he produce asago bank those monies atebe these are the receipts na bekire 187 million atoe ekigioka reporting ko boli mera nase recorded niribuya abarai bari bakomo Simba badumeke chingwana jiriba ukwana dika batagere bari genjerende yogo soro bimejandera se county kiss omaite tigango tebyo bwene bwamangana tari ngamba personally ntu achieto Simba na ba MCA baenge 10 na bwa babona bako ndo Simba na baira ne kara bari ni pesa baja ko murwani listen what we went there aba MCA ba yeah former no MCA former omo MCA ngirete bune senate former MCA former MCA na borti kurakagwa buna imborti na njenga na borti gango ntachieto nche kwarengo gango ntachieto in fact na nyori sababu ba komino Kisimba give me time no seki ko telete facts kimwachiete ko koro ninjengo boli karatika ekendo kimwachiete ko Simba na former MCA it happened ntu arengo mukutana segete bagateleta sigo bagateba na
no mugambi oyoki omukutano oyo ito twarenge oyoki ogokwanaki omukutano no oyo ito nendo jiri bere ya tinga sini nyuma njumo dia Simba brought guns at Nyamiobo but had good supporters and others had no Osoro Mumaima and Javet. They want money, that's why they want pending bills to be paid to fake contractors. Yao diana abibota ke jibesen akibata ke ji contractor chiakan Senator Gekone remember Kodek ne councillor Moire Ngora naliara igwe NSA na baoteba kwa igure na raoteba na niwe bintu bite yani nkoiresa ngora okay tuandebyo bokora ekero mochieto Simba nalibono naye kwa jito gonjoka mutanya wali baga that is it no listen very well na whatever that we went there in fact because of this violence here rekanete kwarorire and the intention was bagakwana ninke nakwane to moiso nkamate your excellency governor koranje ibo mwaswete Nairobi bua yari amboseli togasoto kamatena njenga matenga koranje segi chabukire kendo urike chisegi chonsi pinse otako one by one otumie strategy ngi ya kapisa omanye segi yeye eno monto nyebegete kabo omanye segi na kire ochakere na chipigipigi echi e division ya beiro enene kora Nairobi maite kora na wabu go sina kikitoko kare kwende na kinke na eturi bage bintu rakwanete ochakere e body yeye ogende e safety allegiance go chasore kwarorire bogwa kinero proper ngo batometo ni moje das leaders no what is there no monta akirite simi tu arengenere akateba yaya tegerera akateba yaya tore Nairobi tore iga akateba nga buna more igo njumwe so we went there ige mwara kori audience no tari audience ngakimwa cheto ngakinko era senta kwangiri akijogwa na acha ga ose na chigi no what happened omugambi omugimo enda sota chigi karatiga listen what happened liria banda bachete UDA so ikamanya what happened nkoragera torasigete nje na chete UDA is only mo MCO yo monga kerete nkamatebi asende ni onda asigete in fact nkanyora bagocha esena arenge so gaige stu arenge na bande batatu na ende forma so bakamaka forma 10 barure UDA ekero ya mu akeresimi kero gavana akira one of the MCAs simi akamatebi ya no engentare kumogoria mangana ya UDA agatayo na murigo ni nchugo cha tora sange ngana kwarorire narieri no mangana ino akire ino vera tambake kuruweria kero mwajeto bono mete kero jeto gavana tanga gavana wo defend igaiga no nge bani mbe that's a fact ngwana ngo kwana ke kone yara ko bana ngo ajeto gavana kababuya tanga gavana kango bono yes akora ne yenda bali ne ya bete bobe yote birina abanda bakumanji gavana ibatange tikibese gavana ukani okay abachumbe batake kibesa babwati kibesa abachumbe batake kibesa babwati CDF Kena bare rigiri gasnacha which money omojanda no si oya because he is not a very senior contractor like me injina akoriro bo contractor for years contract ande rele senate onyore igachaka muiso that is room agekonesa ghost contract yes okay bono ati bene gekone gagwakanwa noroche gekone gagwakanu kindi kyonsere na bago itarioka but let me talk because in my day or construction gwakanuki bono let me talk because in my day ande gente ko kala ganda ko kerese ingire tondaru manyago kerese ingire kena rure mwana kerese ingire let me talk so one thing I want to tell you as a senior contractor na ande to bobu maene personally inahange tep no osimba na bonda betinchio no nyo service ya na bonda betinchio sababu enanyoro umuntu ogotenene okurukusaumu nganje ngoetere kutwara ngembe nyasaye boli agatena agakwana I want Simba excuse me ntagete Simba atume ko musubati oria otere nando agateba nga yengo tere nitware ngembe ngomurande kotini nje
onye Saumu ore gweteri gwembeo agatene nabona atete gwepesta se Simba abantu bari nabo babo sikeke kone batagete esa abantu gete egere banyore gento gete abantu bari Simba ari very right egere yamba ko right is my time ege ko gerenya abantu batenire batebire kabisa nganje njoma tena itere tugwembe. I was very much surprised atagere ko bwatu woro musubati atagere ko bwatu nanda nata thing ndete ko Simba umuntu okoro kusahumu n'abantu bandi barwete Nyamira bari gwete uchi company cyo gukora aratiga bagende toba tenga Saumu akarunya Mira no mubasi omino Saumu anyu amira Nyamira wewe no mubasi ke wana kana gwete kusimba no ari no mubasi omwe kana gwete kusimba no mubasi omwe no mubasi omwe baje no mubasi omwe ibona ko gode abuna ebintu igembe onero abana ko buniwa esali ajakirwa sioli yes bitaro koreka tigango tebi morari stoko diva tigango tebi stoko diva yes let me tell you where we diva stoko diva na kana gose county county na Simba monyene in fact yenya abantu baro bagweteri gwembeo by today codec tiga Simba tionya kobwata makondo ngaba ibi barengo na barusiri thieves are supposed to be arrested and prosecuted ndo toko kuona neke kero ko sine kigia etete kebenkero Burning Pills neye what I say Burning Pills neye yero njamsenya abantu banyamira bagocha kuminyoka gaweteri ngagera babesi Simba nande mambi ngominyoke gwa ayo wakatwegere binte bibe contractors bakorera sika don't use money mo lokatibeza ko side construction abantu baito bachande gete tiga Simba bakane lakini bali bembe obuna bali batene nankarora bagende yes let us agree this Naro Simba ko tikogenderera omuntu muibi tigabwa let us agree this yes Simba beire is it 13 months karaka listen let us be in order yes listen codec now let us tiko listen ebintu ndiko again to kerone omoibi listen kinkire omoibi karaka omoibi tua Simba te ngwage kuwa no singa ngage kuwa ibabwatwe sawa but surprise momweteri bagabwate no tigariba momweteri bagabwate ngomobwate tetabo tokora ngomobwate onyakorikari rube karatiga onyakorikari rube Simba abantu batire sare bamutebirnya intuntu ibete tigabwate ke to satives bona ikire enjera yoko bwate umuntu kari enjera yo bakora cyokora mutu yakoregas neri kondo ko bwata unga ya Simba koregas let thieves be arrested very good not announcing on public lakini making aba aye ele ndongere ko clarify aba ibi bari bono bari clarify aba ibi bari bamanyire gojarira Simba aba ibi bari bamanyire gojarira Simba atagete ko babwata bacangire kibesa abandi batamire gogesa ari murabona ne wete musubati Simba no ari simule yani yuyo yonde Saumu okire ne kibesa ni nwako wana bari bande bako bwati ebintu aba ibi boka bono na keko ko badivend yana mba no Simba tigaba akana abantu bari genuine bari genuine siyo bia rwete baka lakini aba ibi bari karatiga sio pi mukate record sio ngorete nyakangororo ngorete nyakango ari obisi arari nyakango ngobegete omobegete obisi kutene masakara yani tisombo ande ongeri you think we know ekero ongeri arenge pack bwana mtu mekenya kwa kominyo wachana na hiyo mchezo wachana na hiyo mchezo ya kutumia nyakango ku fix ya wasani I can't agree wachana hiyo wachana moto ngare iko kominyo kinya Simba sasa mtu mwato nyakango mwenyali bari ngongeri na we can't fix pilariyo wewe ngobere nyakango ko sino kena kuratias nini bono no jina the repercussions of one departing moto before bilia fini ko kala evidence ndio ya mangana uti kaya ndali kora mangana yo mwere tukore akabara ba kuiwana tukore yes oko iwana lakini tari kwetana kena kora number 1 the game abarayo bako iwana babe sincere to each other. Number 2, amangana yawe akwege kuba goeta aere eserekari ete ni imara chiguni echiabere chigo terrorize abantu bachete bu mweshimi wongubo kochikomongenta botuko babuatwe kobara abuatwe anya bakanga kubwatunga kwa bagwebuya wasafirizwe mbinguni nambende abantu bagenda bwarege mu director bagakora ibikorio bakamuita bagakora omongino y'ebikori wasafirizwe mbinguni enamba yo moiso kokora dore enamba yo moiso buna toriga bari abamura bari bagotumeka
kwa hivyo wesa bokeigo utero raisi abantu chenu kimotoni nto baisa gukora PR ska umusige Simba muna gwatebire no rocha abaibi koranja abaibi abo babwate babekeze serikali baripoti yakonya gutangaza isika akende getayo bono tetukirina maya kode karu bosembo abo mwe egento nare goteba tobe soba kera tokuri konyo mugusi tobe soba ekera tokuri konyo mugusi one Simba ndero modebi andi njitindi ko ekogenda gusanje ngotebe gendo kire ekimana nde magutuka koera gechikotoka abantu bajira sura abaibi bari gwateba nandi narora barari basoki korwo ondo muna bono okonyora ngaro omoibi nandi nare sore nandi at the end of it nandi achikotoka nandi nero hosite muina out onye no moibi aruku omoibi gendo kende ya kabere abantu bakurukunga ba muina Kenya kwanza ya nesinde totige ebibilia njengo bwati totige obokora bwo kominyokia abantu paka abana umuntu bunabona mumura naroite twalia iga campus mumura naroite tukora kufala bwongu bona agenda yani ngo kwana in general ebibago bire kisi akio okero umuntu aiduru because of politics a family egotigara bobe a family yaye igose obwenge totige ibintu ebinge na bari tore n'abanda aba baitu bari barabajumbe n'abanene na bari bakare birogo totige ko minyoki Simba sengenge tobwate enjera to ko minyoki ngabona ko tore na serikali to minyoki Simba naye that is transit okero gegere transit mambi nabona sinyugo etanjira because y'abantu bamino barakoringa tutoiritibu lakini onye gokora nande kubwate buna bono narorari nje bweka nerorera n'umuntu gitotenenira gotanga nje no muibi na eteri gwebintu kerikero kinje nari na rwese amangana ari ngukana ngato ndo akanu bigo so bwenge ngotebya abantu baitu bagusiga siasa iri gusitige to sike bari to rasa abajumbe go sabantu politicians to batega aki to chi advisor chingiya n'abantu aba bagwa advice gubaigwe nandi muntu tayori nyasaye no muntu tayori gaika tokorra serero sari bibitu byajarare cyo shombe mana so tomenta ebiro teka debate yali ngigormono ndo bate birina ababiti ababwato se county ya Kisii ekyagera nende na bambona governor ababimbaza na daso na baroju wakali ka samatuko alebosyo ebina byo ndoje bakwande bogi mabaro bakongere kolingo doromeralie wande to ndo simeke mete bara basimeka ke kone na tena kuna haja akene na tena njanongo chende kwa kirambia mano asoko bana intene ndo ndibasuma usi atoko bana dorcas kimma asumro birio kwensakya chosha utanere ndere baya itubu na botambe kwa kirambia mano na botambe riane Brighton Makoli.